chwrai khe ba mobile ma, mobile ma khe bo nai tong karma bo tang siya. Kaisa phano karma bo chubachu nai jai kwrwi. Tei borok rok sathwngma, kicha kicha khai ba. Ma wngkha ba, toni jana hwnma nai ma wngkha ba. Norok to tongli ya. Bwrwisa tei phai bwrwisa rok. Norok bwrwisa bwrwisa ba. Kese kese. Bwtang kese kese ako nai di. Nukulok tamo khana. Aswk sak lama sana maya khaisa tongma nai. Buma se koitang se koitang koitang hwnwi tong. Aswk nai wngkha khe tono. Bwrwisa khe bo tubui rok, tubui rok siya di siya. Buini kok khna tamo khai bo kwbui di pekra di siya. Tei bini phang phaikha re wngya se. Sajak, sajak twi tongmani khe bui bai sajak twi tongmani khe twi phaima hamkha. No khai bo saichungma, saichungma kam ma tani. Tei bini phang phaikha re kwsarai kam no phan mungsa mungsa phan tai phan chok swnai ang se. Akhai bo khaijak, akhai bo wngya no obo kam tangjak. Kunu bo khai swnaijak dor wngkha. Masa se su tongma bo. Paisari ya kamlo bo. Yang kha nok rok se paisokjak kho. Sajwk maknwi tongna khe bo kecho chukya nok rok suda repre manja. Ma bo khe wngkha kwrwi. Sajla maha tongna khe bo kecho chukya chwrasa bo chwrasa bitok bitok berai. Chang thosing pan pani phaio. Ano de habo pa. Nanang ya. Ano de khai. Nang nang ya. Kaisa no khai. Tai saba ang sacha. Dawa ri ma ta khana phongya phongya. Tai saba ang sacha tongse. Na isi na no le pe ari halbo na dukan sai pa ye na isu khama khwa. Hangkha bwkha nangjak paite ako kuchu tai doro. Ma khem chak paikha se ako thachram sakha bwchra sai tongkha. Ma phara romwi chana nai da. Nwng da ano lang lai tong sino ta jor se family bwswk hur lama siwa ang nono khor lak lak khwnai phai ko no butu sachaima. Nono chama kana thu bela te kha ano phung te tong. Da bo mani bukho pha dem tong. Ko se doro kuk te khai. Boroni kamung, boroni kamung dukan khwna soi. Ang kai lachi the the tai sikra khaina. Ni bai ha dukan chwng hwnchai ang lachi the the kai jora se ma phai nuna. Ayo! Nuna ba? Aw dukan sa na ha? Dobung sa phara. Nini bai ha tok jak jak, ko pura tok thwi jak. Ham thwi jak ni mai ma thwi ya ni da. Sabo nono hamjakni mai chana jaha. Bwsa jorok bai chakha hincha ang pala numa kho. Hot, nwng lachia se de bura aina. Tak bwrisa no sai tong. Nwng sira yang kha ang maran ko. Hot. Oh, oh, bwsa jorok bai chakha hincha aina re. Ang pala numa kho. Lachia se nwng ta bwsa chana khe kong nwng kaisa ang ka. Lachia na se bura bakpar. Kukana khana tai ani bwsa mo ta bini bara ma mantra ne mantra ya. Ako dukano khna ka mas ni. Ang ba abono jore sa ma papa hwnmano. Ma ang ba khai hwn te. Thaisa thaisa nai gana man manchari no kho. Biyang bo. O nung kaisa manchari ni phaim se, nung kam hi phaima. Nung manchar kaisa sa sok kha. Tui ka. Na. Abo nong ni rai tok sa tong ja kubi sok sok. Betul sare. Sare kau ko sa abo. Abo sadi. Saya. Sadi. Sabo sa ko mo thangai. Ha. Abo ba sai kha. Abo khumli. Dada sadi kha nang kahini. Sok pai khara. No o papa bai. Oh, akhai dik muna. Wngkha kaba nang so nele ba ano hamjak tubi ani nei hwnsoi to phungo kutur soi to ang nung mamang tini phainai se nei phai ulo phainai phai ulo phai long nei sachaini phaichanai se. Wngkha ta asdi. Bibi nung thakha aisa to kha. Chini aro phaima ko honu hotham se ni man nung bo hosa sa kakman ne ko ati kasara. Phaidi sini aro phaidi. Ihe phaija. Mani bwra. Nung ya phaidi. Ihe phaija oro phaya da nung se bibir kaham khe tongwi di. Abre kaham khe toni eta. Kiphilwi naisigwi de naikhwna, laithangjak chaswmai jorarok. Ha, kaba naina ulo bera khangan iphari. Bole thene ka sasung lai. Kobrok sana mo tak bujane di jai biya mo thao kha, ya kha debo khi sok kha, phai phaija ko tak ma ni. Tai ste no, no sing ha bom lasi po. Ni ya, kuno bai no. Jabo ti phari toni ge to. Un ta. Nei. Hoi. Ate de. Eh. Ha phai de. Ni este phatar phakere. O hamchwrok thansa chaphai di. Da, achuk di hamsa. Khura achuk di khura. Hello, sorry di. Ah, sorry na. Borok no bati phai kha te. Mo yang ni. Yang ni re sakta ti khaya. Belum sing ni, belum sing man ko. Abo sanai kya. Da te nini para ni bung no khai ma bo kha. Hamjakma kami. Hata ang se bai se te bo kha kha. Da sing. Nang de garung mwrang chaknai ni bwsa chak wngkha. Nang de okre obo bai kok sa sanai. Buini mobile rok bai kok sani khwna ta. Ang khai ba bwrwi rok de wngkha hwnwi yakha tang chwrai rok khai ba sini ang tei kho bumung rok bo manjak tei kho. Mairok chachari kha ate, akra swnam tei kubun sase ebri songjaknai nokno pheno siyarai jakha mwichar se phai songkha mwn. Abo bai chachwrai ni ma kho, ako sok khna ko ta nang mairok. Thangkhe mai chini. Chachwrai di. Ri. Amo thangkhe. Nang kwrwi bai tong, akhuja. Akhuya. Ma, akhuja dong. Mai se thai na. Ai tro ta se di, thri.